Chapang pon tho ta khat min tin. What do you want to become? Kati le, farmer boy. I want to become a farmer, tia min hi farmer boy kasa tia. Kamu jong le farmer boy kati. Tua jong hi. Kopi an kam season hi ta lhon a, ta tho na bol kit ta. Nasa mong mong. Kithai in tin. Ipi pi bol ji tam. Ipi pi atu khom ji tam. Kopi, kolchu. Pa lhai. Alim chu yo ten la kan mu sa di ve. Farmer boy te. Thai in tin. Thei bong pu ipi pi. Tun tin. Ta ama jong pa hi gym jong anei, turf ground jong anei, godown ho jong tamtah anei, JCB jong anei, car wash jong anei, cement jong ajoh, sen, neldi jong ajoh, a compound alet na alet, carpentry workshop jong anei, tua jong hi water supply bol got na tuni hi. Tui ingoing, outgoing ding kasem lai ta. Ta hi lai pipe ho kan vui vui jeng. Ma gollhang pon tho ta gigin.